Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Pertama-tama kita panjatkan puji dan syukur yang mana atas rahmat dan karunia Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita bisa bertemu kembali di agenda yang sering kita lakukan setiap sebulan sekali, yaitu pertemuan P2K2. Ibu-ibu, saya ucapkan selamat datang dan terima kasih kepada ibu-ibu yang sudah bisa menyempatkan hadir, ya mungkin di tengah kesibukan pekerjaan. Ibu-ibu ada yang mungkin pergi ke sawah, ke kebun, ataupun kegiatan lainnya. Saya ucapkan terima kasih sekali lagi pada ibu yang sudah menyempatkan hadir pada pertemuan kita kali ini. Ya, sholawat beserta salam tercurah kepada baginda alam, yakni Habibana wa Nabiyana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibu-ibu, pada kesempatan kali ini saya akan mencoba mengulang kembali materi yang telah saya sampaikan di pertemuan yang lalu. Apa masih ingat materi apa yang saya sampaikan? Cobi Ibu Ratna, naon materi anu pertemuan urang sasih kamari tah, sok mangga diuningakeun, disampaikan. Kita harus mampu mengingat dan memahami materi-materi sebelumnya. Jadi kalau kita sekarang masuk materi yang baru, pertemuan yang baru dengan tema yang baru, tentunya jangan sampai melupakan materi atau tema yang ke belakang. Mangga sok Bu Ratna. Ya, ada lagi? Teuis mangga sok naon tah anu kinten-kinten kaemutnya dina pertemuan urang kamari di sasi kapanggar. Ya, mohon mangga Bu Iis dilajengkeun naon tah kinten-kintena materi apa yang masih ingat di pertemuan kita di bulan yang lalu. Ya, hilapnya Bu Iisnya. Nah, tadi ada yang paling mengena ya dari Teh Iisnya, kaitan materi apa sih yang kita pelajari pada pertemuan yang lalu, di mana kita membahas tentang penggunaan jamban yang sehat, di mana penggunaan jamban yang sehat ini menjadi salah satu bagian faktor terpenting dalam upaya pencegahan terjadinya stunting pada anak ya. Jadi jangan sampai lupa. Nah, nukumaha jamban yang sehat itu tentunya mempunyai saluran atau sanitasi yang cukup baik. Tempatnya tertutup, ada WC jongkok ya. Kemudian kenapa harus tertutup, tidak tempat terbuka? Kalau menggunakan jamban tertutup itu pertama dari segi kesehatan lebih terjamin. Yang paling kedua, yang paling penting harus adanya saluran air yang mengalir, di mana sisa-sisa kotoran itu terbuang melalui saluran air ke septic tank. Nah, itu terpenting, jangan sampai kita lupa. Nah, apabila kita tidak menggunakan jamban yang sehat, ada beberapa yang akan terjadi, menyebabkan penyakit dan virus tentunya. Yang paling sering terjadi di kita pertama apa? Diare. Kemudian bisa terjadi kolera, disentri, tipusnya, di orang mah tipes. Kalau misal bahasa kesehatan itu bahasanya tipus. Kemudian cacingan itu bisa terjadi. Kemudian penyakit infeksi saluran pencernaan
sampai dengan penyakit kulit, bahkan bisa terjadi keracunan kalau kita tidak menggunakan jamban yang sehat. Begitu ya. Jadi jangan lupa, bukan percuma ya. Maksudnya kalaupun asupan gizi kita baik, tetapi ketika tidak didukung dengan lingkungan yang sehat, salah satunya penggunaan jamban yang sehat, maka ini akan berpotensi terjadinya stunting pada anak. Utamina ibu-ibu nu gading murang kali aralit kene atanapi ibu-ibu nu hamil nya, sapertos ibu Herti kan nuju hamilnya, teras panginten seueur anu masih kene aduh bayi anu di bawah 2 tahun ini rentan stunting. Kuasa kituna kedah diemutan nya, dina awon-awonna pangintennya ada di urang mah pangintennya minimal ada saluran sanitasi air yang mengalir, air bersih kan gitu. Teu WC jongkok oge panginten diupayakeun cai nu ngalir, cai nu bersih dan tidak menimbulkan limbah rumah tangga. Ini akan terdampak juga. Tapi diupayakannya ibu-ibu, upami teu acan gaduh WC jongkok panginten diupayakan bisa menggunakan, tidak harus beli, membuat pun bisa. Sekarang kan berbagai teknik bisa dilakukan. Teu kapeseri WC jongkok ngadamel, nu penting saurana sae karena septic tank. Teras aya cai nu ngalir kanggo bebersihna nya. Pamunya kade ulah dugikeun kahilap. Nah nuhun nya tadi Teh Eis, Teh Lina nutos maparin jawaban ya. Meskipun mungkin rada hilap karena 1 bulan ke belakang, tapi intinya kita jangan sampai lupa, apalagi sampai mengesampingkan penggunaan WC anu sehat tetapi jamban anu sehat. Tong hilap, cuci tangan setiap ataupun setelah mau makan, sesudah makan, setelah bekerja, mau tidur, bangun tidur juga itu harus dilakukan. Setiap melakukan aktivitas tetap harus mencuci tangan dengan air yang mengalir, air bersih, pakai sabun atau pakai hand sanitizer kalaupun ada. Kalaupun tidak, cukup dengan pakai sabun dan membasuh dengan air yang bersih, ditambah dengan mengkonsumsi makan makanan yang bergizi. Tidak harus mahal, yang penting ada di sekitar kita yang mudah didapat, penting mengandung vitamin dan kandungan mineral yang cukup tinggi. Baik, ibu-ibu abdi bade naros ayeuna nya ku abdi kan tos dipaparin di pertemuan kapengker tentang komitmen urang melaksanakan komitmen urang di mana urang sasarengan bersama-sama dalam upaya pencegahan stunting dan penanganan stunting pada anak. Kumaha tah komitmen eta atau dipasihannya aya berupa tabel geuningannya ku abdi eta dijalankeun teu eta untuk kehidupan sehari-harina gitunya, aya sababaraha poin geuningannya di dinya teh. Nah, itu harus dijalankan sebagai bentuk komitmen bahwa ibu-ibu sadayana berperan aktif dalam pencegahan dan penanganan stunting di wilayah kita ya. Tetap selain daripada kita menjalin komitmen, tidak terlepas dari hal-hal yang tos ku abdi diuningakeun nya, materi-materi eta dituangkeun atau dilaksanakan melalui komitmen eta. Kade ulah hilap gitunya gitu. Terus ibu sadayana, pada pertemuan hari ini kita akan berdiskusi atau napi urang ngemutan saya pangintennya tentang pemetaan kemampuan diri dan keluarga. Nah, gitunya nu kumaha apa pemetaan diri teh kin sakedap nya. Nu dimaksud pemetaan diri sareng kemampuan keluarga teh sanes ti saha, tetapi di urang-urang keneh, di anggota keluarga. Misalkan Teh Herti nuju kakandungan gitunya, pemetaan kemampuan diri nu aya di diri Teh Herti sareng keluarga. Aya sawe keluarga teh, tantos aya suami atanapi orang tua Teh Herti atanapi mertua Teh Herti gitunya. Nah, ieu upayana kangge naon, kedah dipetakeun kemampuan urang teh.
Tadi teh ya, komitmen kita dalam mencegah terjadinya stunting beserta penanganan stunting itu ya. Kemudian Pak naon sebutkan kemampuan diri teh, janten sebutkan kemampuan teh skill orang gitunya, katiasa orang memetakan, mengkonsepkan, metakan ngaprakeun pangitunya kemampuan orang, potensi orang diri orang kan gitunya, dina mengelola kemampuan diri sareng keluarga. Nu dimana panginten mengelola anu mana teh apa nyaeta tadi tata cara pencegahan sareng penanganan stunting pangintennya. Nah dimana panginten naon pari potensi teh atau kemampuan teh pangintennya janten urang teh gaduh dasar-dasar tata cara anu dimiliki ku urang individu masing-masing, gaduh kemampuan lah intina mah gitunya. Nah pasti eta benten-benten antawis misalkan kemampuan Teh Herti, Bu Iis, sareng sanesna tangtos pasti beda-beda kemampuanna. Tetapi dalam hal penanganan ini kita bersama-sama untuk menyamakan pemikiran, bahasa gaya mah satu sama pemikiran, satu persepsi dalam pencegahan penanganan stunting. Nah gitunya Pak abdi mah teu gaduh kemampuan naon-naon, sanes Bu Ibu teh sanes gaduh kemampuan. Aku abi panginten bade diuningakeun nya, jalmi mah teu aya anu bodoh, teu aya anu pinter, tetapi kumaha tiasana urang mengolah pengetahuan urang, pengalaman urang dina kehidupan sadinten sehingga dijadikan pembelajaran kangge diri urang kan gitu. Allah bisa karena biasa, itu kan seperti halnya peribahasa mengatakan seperti itunya. Janten ulah aya rasa minder gitunya, abdi teu tiasa naon-naon. Abdi hadir sebagai pendamping itu diantaranya sebagai fasilitator, memfasilitasi ibu-ibu kangge terang, kangge tiasa, kangge kedah ngaprakeun naon anu diuningakeun ku abdi salami ieu. Nyata salah sawiosna panginten tujuan pamarentah dalam pencegahan dan penanganan stunting di lingkungan orangnya. Nah kan gitu. Nah potensi eta panginten kemampuan eta dibagi dua, kemampuan diri sareng kemampuan keluarga. Kemampuan diri teh nu kumaha, minimal orang terang dasar-dasar pencegahan stunting nya, naon nu kedah dilakukeun panginten, naon nu kedah diterapkeun ku urang eta salah sawiosna. Contoh pangintennya minimal urang terang kedah kumaha saupamina gitunya, saupamina urang ada gejala-gejala atau potensi stunting, maka urang kedah saenggalna bisa mengidentifikasi atanapi disebutna tiasa ieu nya bahasa urang mah mengidentifikasi teh tiasa ngawang ti awal lah kan gitu, tiasa terang ciri-cirina nu ku abi tos diuningakeun saat pertemuan di nu kapangkernya kan gitu. Terus panginten nu kaduana nyaeta kemampuan keluarga, nyaeta ti internal keluarga urang nu aya di rubumi urang, diantaranya nyaeta caroge atanapi pamiaya ibu bapak tetapi mertua urang kedah uningaeun eta teh kemampuanna kan gitunya. Kemampuan keluarga dalam pencegahan stunting itu kedah uningaeun bermacam-macam pangintennya, anu kedah ku urang dikuasai teh naon diantawisna panginten kemampuan diri sareng kemampuan keluarga dalam pencegahan penanganan stunting. Kemampuan diri nya ibu-ibu teh kedah tiasa memasak, makan makanan yang bergizi nya, nu diantawisna panginten makanan yang mengandung kandungan karbohidrat, mineral, vitamin, protein, itu jangan sampai terlupakan nya. Urang kan tiap sasi di pasien bantosannya BPNT, bantuan sosial non tunai anu sok urang dibalanyakeun ka warung digesek keluar
berupa komoditi barang. Nah, eta teh salah sawiosna untuk penunjang untuk pencegahan stunting, perbaikan gizi urang. Nah, ibu-ibu kedah tiasa cara mengolah makanan kedah kumaha. Utamina ibu hamil pangintennya diupayakan tidak banyak makan makanan yang mengandung olahan pengawet, pewarna, terus dipanginten penyedap rasa yang berlebih, MSG, tapi urang mah mecin sebutnya. Eta rada dikirangan sebab eta berpengaruh. Ibu-ibu teh kedah terang, kedah uninga pangintennya. Terus panginten ibu-ibu teh kedah mampu memberikan ASI eksklusif nu dimana panginten antawis usia 0 bulan nya pimiti borojol dugikeun ka 6 bulan eta ASI eksklusif diupayakan eta tiasa diberikan kepada anaknya, kepada bayi. Nah, karena itu usia yang cukup rentan ya. Ketika bayi tidak diberikan ASI eksklusif maka potensi stunting itu bisa terjadi sangat besar, resikonya sangat besar. Kemudian kemampuan diri sareng keluarga di antawisna panginten ibu-ibu teh terang kedah ka mana saupamina hoyong ningali perkembangan, hoyong mantau perkembangan murang kali teh kedah dicatat ka mana. Sok urang biasa sok ka mana ibu? Geuningan sok aya tiap sakali oge selain pertemuan urang ieu. Nah, laras di antawisna nyaeta dicanda ka posyandu nya. Posyandu kan biasana didinya diukur tinggi badan anak, ditimbang berat badan anak, kemudian dicek kesehatan ibunya. Nah, ibu kedah terang kedah ka mana? Pak abdi masuk sibuk tara aya di bumi, murang kali sok dicacandak misalkeun nya dicacandak damel misalkeun ka huma abdi aya waktos Pak ka bidan desa mah enggak telanggung eta mah. Nu penting ibu terang kedah ka mana urang upami hoyong terang memantau perkembangan anak sareng ibunya lira pangintennya. Nah, terus panginten nu salajengna urang kedah tiasa bagaimana mampu memberikan pengasuhan yang baik pada anak. Nah, abdi kan tos dipaparinnya bagaimana cara orang memberikan stimulasi pada anak dari 0 sampai 6 bulan, 6 bulan sampai 12 bulan kan gitunya dan seterusnya. Abdi tos disampaikan. Nah, itu ibu-ibu salah satu kemampuan anu memang kedah tiasa, wajib kedah tiasa. Ingat, tujuannya untuk apa? Pencegahan dan penanganan stunting. Terus panginten naon sih kemampuan atau napi potensi deui anu di luar lingkungan sekitar urang, Bapak Ibu nya. Punten ibu-ibu sadayana. Nah, di antawisna panginten ku abdi disampaikan urang kedah apal beberapa akses bantuan sosial nya. Nu tadi teh cek abdi geuningan urang tiap sasasi sakali dipasien bantusan BPNT nya di antawisna kange perbaikan gizi urang atanapi untuk memenuhi gizi urang dan menyempurnakan gizi keluarga urang sadayana. Nah, panginten ulah hilap pangintennya hal-hal nu ku abdi tos disampaikan ke ibu-ibu sadayana nya sing emut kemampuan urang ketika urang mampu di dalam mengelola kemampuan diri beserta keluarga dalam hal penanganan stunting, maka potensi terjadinya stunting itu kecil terjadi. Ya, janten pada dasarnya ari stunting makan berpengaruhnya ketika anak terjadi stunting, maka pertumbuhan dan perkembangan anak itu tidak seimbang. Ditambah lagi perkembangan kemampuan berpikir anak atau nanti perkembangan otak anak itu tidak seimbang dengan seusianya. Itu normal kan. Nah, ini jangan sampai terjadi di lingkungan urang. Upayanya apa? Tadi teh sok abdi ge kita harus mampu mengenali kemampuan diri urang, kemudian mampu mengenali melaksanakan kemampuan keluarga urang dalam hal penanganan pencegahan pangintennya. Nah, terus tadi ku abdi diulangi deui salah satu kemampuan atau napi potensi diri urang
seorang keluarga sing emutnya ibu-ibu tadi teh ibu-ibu kan kedah tiasa ku abi diemutan yang orang simpulkeunnya kahiji kemampuan diri orang teh ibu-ibu minimal tiasa membuat masakan untuk keluarga itu masakan yang bergizi utamina ibu hamil sareng ibu anu gaduh murang kali alitnya nu kadua ajak caroge kange ngadukung ka ibu hamil selama ibu hamil teh toel bapak cih atuh sing perhatian ka ibu teh misalkan ka abu teh ka abi teh atau ka mamah teh sing aya perhatian bentuk perhatian seperti apa nah eta contoh memberikan stimulus katus ku abi di uningakeun di pertemuan kapangker-kapangkernya tak kelas tadi ulah hilap memenuhi kebutuhan ASI eksklusif kangge murang kali nya salajengna keluarga kedah tiasa ngamanfaatkeun bantuan sosial yang sudah diterima untuk peningkatan gizi anaknya ade ulah dipasihan bantosan beas upamina gitu nya diical aya nungna diical gitu tekenging eta teh kangge urang kangge perbaikan gizi nya ras nu paling utami dalam pengolahan makanan tadi abdi hindari menggunakan bahan makanan yang mengandung pengawet MSG yang berlebih penyedap rasa yang berlebih apalagi kepada anak kan gitunya diupayakan harus kanggo bayi mah terutamanya kanggo MPASI nya makanan penunjang ASI itu tidak boleh digoreng tidak boleh menggunakan penyedap rasa pewarna apa tidak boleh sebisa mungkin diupayakan nu babari we direbus dikulub diurang mah nya terus dipanggang pangintennya nah anu babari ku urang ulah diriuh-riuh digoreng dibumbuan teh kenging barangkali mah cekap direbus pangintennya dikulub teh terus panginten dipanggang oge tiasa yang tidak mengandung banyak minyak lah utami nama pangintennya olahan-olahan urang nu biasa we lah kan gitu pangintennya nah panginten eta kade ulah hilap nya hatur nuhun ka ibu-ibu sadayana nu paratos proaktif panginten dina pertemuan ieu sehingga menjadikan motivasi kangge urang terus melakukan perbaikan diri untuk menyempurnakan kemampuan diri urang dalam hal pencegahan penanganan terjadinya stunting pada anak